Huillaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna hatun napaykunata kachanchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta. Kunan pachakunaka ñankunapi, murukunapi, yaku llankaykunapipash yanapashpami katikushka kashka marka kamachik ukumanta. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta 20 mil dólares kullkikunatami churashka kashka recinto Esmeraldas, shinallatak La Carmela, Pukayaku kitillipi, 11 yaku larka rinakunata rurashpa, tamya punchakunapi ama ñankuna wakllirishka kachun. Kashna llankaykunamanta yupaychanchik nirkami mashi Olger Castillo, Pukayaku kitillita pushak mashi. Se está trabajando en coordinación con el señor prefecto, la municipalidad de La Maná y el GAD parroquial. El GAD parroquial dispone de una volqueta, una retroexcavadora y una camioneta, más la maquinaria que se solicita al Consejo Provincial, entonces, y al municipio, realizamos los trabajos. Ahorita tenemos en territorio una excavadora en el sector de la comuna La Carmela del Consejo Provincial, que está 3 jornadas trabajando, ya que el invierno destruyó la vía al recinto Guadual. Entonces eso se está reparando para tranquilidad de los conciudadanos, ya que ustedes saben, sin la vía se quedan aislados, los pocos productos que tienen para sacar a los mercados no lo pueden hacer. Para acá, hasta Villa Esmeraldas, han sido 4 pases de agua que han hecho totalmente con ármicos y cabezales. Y de ahí nos ayudaron con la junta, igual nos dieron cemento, hicimos 3 más que los cabezales ya eran sin los cabezales, entonces nos ayudaron siquiera al lado de arriba haciendo los cabezales, igual tenemos al lado de abajo todavía que nos queda de hacer por bastante los muros, por grandes, y no teníamos hierro, todo eso, se quedó eso para otra oportunidad, ¿no? Esperemos que se dé y se termine esos trabajos que están haciendo. Markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel ashka kushikurishka kani nirkami kashna llankaykunapi tukuykuna wankurishpa katikukpi. Shinallatak rikushkanimi Sikchus kitiman rina ñan mutsurikunata, chaymanta ña shamuk punchakuna técnicos mashikunawan yanapashpa katishun nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta shuk tantanakuykunata charirkakunami productores y artesanos mashikunawan, shuk mushuk modelo de gestión yanapaykunamanta rimashpa katinkapak. Sofía Campaña, Dirección de Fomento Productivo ukupi yanapak pani kashnami rimarka. La Dirección de Fomento Productivo está implementando un nuevo modelo de gestión. Este modelo de gestión radica en la conformación de mesas de trabajo en función de los diferentes ejes que maneja el fomento productivo en la provincia. Así, el día de hoy estamos en la reunión para la conformación de la mesa de emprendedores de Cotopaxi. Esta mesa tiene por objetivo reunir a productores, sean estos del nivel asociativo, comunitario o un emprendimiento familiar, para que conformen esta mesa todos aquellos que están dedicados al tema de la manufactura. Tenemos así actores en el eje de agroindustria, textiles, artesanía, maderero, metal mecánico y diferentes sectores de manufactura que tiene la provincia. Y en base a ello poder proponer, plantear diferentes estrategias, metodologías y estas poderlas elevar a una política pública institucional, de modo que la Prefectura de Cotopaxi cuente con políticas en favor de los emprendedores de Cotopaxi que nazcan de sus propias iniciativas y de sus propias necesidades y obviamente esto poderlo articular al presupuesto institucional, de modo que los proyectos que ejecutemos en beneficio de los emprendedores solucionen, resuelvan problemas reales. Murukunapi, wiwakunapi, makiruraykunapi, suyukunapi, shuktakunapi llankak mashikunapash wankurirkakunami, paykunapash yupaychanchik nirkakunami makikushpa katikushkamanta. Ñuka kaypi, ñuka nini, kaypi mashi prefecto nirka ñukanchik, imash nishun, ñukanchik mana sakina kanchik, ashtawan organizashpa rina kanchik y ñukanchik más, imash nishun, kay sinchi fortalecimientota kuna kanchik y chay ñukanchik kay cada organización, cada comunidad o cada ladomanta rikuchina kanchik más fuerte organización, más fuerte kay tantanakuywan, chaypi ñukanchik alli rikuchinchik, entonces kaypi nishkami mashi prefecto, ashtawan kaypi paykuna shuk apoyo. kunkapak ñukanchikkuna llankayta charichun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Pukayaku kitilli ayllukunaka yallishka watakunamanta mishki muru llankaykunawanmi kawsashkakuna. Paykunapak muskuykunaka kashkami wiñachishpa karu katuna pampakunaman llukchi ushankapak. Chaymanta mañashkami Prefectura marka kamachik shinallatak gobierno parroquial pushak mashikunata makikushpa katichun. Esto es algo lindo que tenemos en nuestra comunidad de La Carmela. El señor prefecto nos ha apoyado con una partida presupuestaria que es de 50 mil dólares, en la cual estamos con un presupuesto de 23 mil, construyendo, haciendo la adecuación de esta planta procesadora de panela granulada, en lo cual ya le llevamos el 70% de la obra. Esperamos unos 15 días ya culminar con la obra, un mes máximo estar inaugurando esta obra para así comenzar al funcionamiento que veníamos haciendo con los 15 socios de esta ¿Ustedes ya tenían planta. una planta? Sí, teníamos una planta que luchamos unos 6 años hasta conseguir lo que teníamos. Ahora con el señor prefecto, gracias a la voluntad de él, nos está apoyando con este presupuesto para que funcione el registro sanitario que él mismo nos apoyó y podamos nuestro producto a nivel de la zona de toda la parroquia Pucayacu, los recintos, tener un valor agregado y distribuir a los comisariatos de nuestro país primero, de ahí sería para exportar. Kashnami yupaycharka mashi Rafael Campaña, registro sanitario pankakunapi makikushkamanta. Shinallatak kay mejoramiento de la planta procesadora de panela kunapipash makikushpa katikushkamanta. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Rueda de prensa willachikunapi Prefectura marka kamachik ukumanta Foro de Recursos Hídricos nishka tantanakuykunaman kayachirkami kay lunes 26 de junio punchaman Coliseo Mayor de Latacunga kamay wasipimi tiyanka nishpami riksichirka pushak mashikunaka. Invertir en agua es invertir en la vida de los habitantes, es respetar y valorar la calidad de vida de todos los que estamos y de las futuras generaciones. Es por eso que el gobierno provincial, como el señor prefecto ha enunciado en números, en cifras, los valores que se ha invertido, tomando en cuenta que la competencia de riego se la adquiere sin haber tenido un presupuesto específico por parte del gobierno nacional. Es muy importante de que asista el pueblo de Cotopaxi, especialmente los regantes, y también invitarles a la gente de la ciudad, porque nosotros a veces desconocemos de que el agua la cuidan quienes están en los páramos, quienes están en los sectores de arriba. Toda la vida se ha dicho que la provincia de Cotopaxi es una provincia esencialmente agrícola, pero no por descuido de las autoridades locales, sino por más bien la falta de apoyo de la autoridad nacional, no hemos podido tener un sistema de riego adecuado, ordenado y sobre todo bien distribuido. 2014 watamanta Prefectura marka kamachik ukumanta yakupi, Pachamamapi, urkukunapi yuyashpa llankashpa katikushkanchik nishpami rimarka mashi Jorge Guamán Coronel markapak pushak. Lunes 26, tutamanapi kallari foro hídrico yakumanta rimayta kallarinchik. Imashinata ashtawanka kay kamukta rurarkanchik yakumanta. Tukuy riego y drenaje nishka gobierno provincial 2014 ashtawan killkarkanchik kay tukuy kamukta. Imashinami ashtawanpash sistemas de concepto de riego, concepto de sistemas de riego, imata kan ashtawan yaku, imata kan ashtawanka riego, imata kan tamya yaku, imata kan urku, imata kan puri yaku, chawa yaku, chay tukuymanta ashtawan kay kamukpi kajun. Entonces, kaytami mashikunaman ashtawanka rikuchikushkanchik, willachikushkanchik, imashinalla kashpapash ashtawanka paktachinkapak y kay mana ashka purita ushashka. Chaymanta ñukanchik yuyashkanchik shuk hatun tantanakuyta ruragrinchik, ministrokunawan, pushakunawan, kay ñukanchik willachikunawan willankapak. Ñukanchik kashnami ashtawanka llankajunchik, kankuna imapi yanapagrinkichik. Mutsurinchik kullki, mutsurinchik chay yanapayman Comunidad Andina urkukunamanta, Instituto de Riegomanta, kullkimanta, 43 proyectos charinchik, 43 proyectos fuera de proyectos multipropósitos, Chalupas, La Ibiza y con un kay ashtawan Pumakunchi manda rimajunchik, chaykunamanta chikanyachishka, chaypak mutsurinchik 19.800.000 dólares, kunan ashtawan apenas kushka 2.700.000 dólares, chaywan llankajunchik, alrededor de 15.400 hectáreas shinata hichajunchik, más o menos 20.000 regantes charinchik, Y bueno, casi 90 mil indirectos ganakukun, pero ñukanchik mutsurinchik yapa llankankapak. Chaymanta pacha ashtawan kay tantanakuyta lunespak ashtawan rurankapak kajunchik kay Coliseo Mayor Latacunga llaktapi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay kamallami willaykunata pallamushkanchik, alli wacha inti punchakunata charipankichik. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.